Kalangjur Inglong arit sai katiki aning hangpik. Inut basapi hansepi arta ningkan 50 sose ingjir dode sangse Inglong arit sai katiki aning hangpik. Sonsi alangli karchepon ason sok thengthe bonghom thoithe thengbon ingki an parokjang. Neli men ke Basapi Hansepi. Neli rong ke, paipo rong ke Balipathar Bolai Hanse arong. Nelipo amen ke Sam Hanse, nelipai men ke Omphu Phangchopi. Anke non hem asor abang ke neli hem lo, ba hem isi lo tema neli hempi ke Hurhajan Hanse arong, Mai Hanse arong. Ke pinso abang, hem asor abang, asak o soklo, peloma varsai longdun amatsi Rumulangso PWD office alongsi chongdatdun. Lasi osomar atum dak Holy Family banghini school nangpadunlo, neli bang amo chibiji pusi dak Rongpehem neli ik pen along dolo, lasi longle chonamdun chong. Osomar atum school padun ke, neli nursery lang nang ke pinso so abang ke M.Com chontang ningkan 4 ra adha lo. Lasi non hem do abang dokok pusi neli chuning abang so adim nangchepachun. Nelitum thekpon longlo nangli ajat jat katiki ason do de, thengthe pen danglo, bonghom ason ason nelitum thekpon long, lasi kopilo nangli lason mentu pen aning hang ke keklem kedam? Neli korjang ako pen ke ning hang. Mane neli kedo kecheng ke, school kedun cheng ke Diphu Amlapati LP school dunlo. Amatsi ako neli pini, neli punu atum ha rong chedampo pulo ha Hongkram, neli punu atum nangchedodunlo. 79 ke 92 an neli pen cherap tina kedam asar pu nangchinilo pen. Amat oso abang ke avarsai do ke dolo tema. Kuwai kusita hem homoisa ta chematha nangkok, chelang nangkok. Amatsi neli chetovar dun un-e. Seta laso ta kelun ta lundun, ningtung kan, ningtung kan kan un-o, lun ta lundun o, halaso ta hala nanglitum chinipo, Dhonsing Pongsi pusi bang chethang-o. Laso ta penang an kandun lundunlo, lun ta chethanglo, lo Borson Hanse atum pen ta penang an lundunlo. Non hu laso ahut longni longthom lundunlo, kandunlo, laso ning kachai ke aphrang klanglo, angbong along nang ke to, neli chor, neli lok, neli somar, ba neli hem, neli ri kachinghon ajoine pen neli klangkledetlo. Amat keklangtang alam aki anta pangbo thudetpo laho. Pusi ako neli ako non so longle along ta ako neli nangchehumri thu, nangcheklem chodam thu. Sarpi sarpo puna ove kimi atum puna ta pachini nang, pathek nang, pave nang. Ansose thek nangpo, ansose chini nangpo. Ansose bidi sore chethan along nangji ba pini ason ason kachetong along ke isi akopai. Tiyok ta. Neli non ason mendu kim chokche ba pupe asonte non nanglitum ta nelitum along nanghumri thekthe ba neli ta nangchetong thekthe bong atum chorolo neli ke nanglitum nangchetong along ta. Te labangso arit along kopipi lo nangli katiki pon ke? Thengthe do, thengthe sonthom do, thengtha do, thengthe bara kelok, thengthe bara ke-er do, anke an do, pen non do rok, yung kata nang em nang e-etlo, ako non la anaros ta non nangche-e bomlo. Ningkan isi avelang pen ke la-an ta tholo ma pusi kachitinlo neli ke. Arlosopi pen mane la-an mane hahok kachipi ba arleng lam ta thekthedetlo jo. Ining kachithedam methang si chipindak dam nangkoklo he. Mane Rumulangso pen nangkehalak ong, kevang ong, kedam kevang pone bhara chicho ba kedo kedam nangkeklem kedam nangke an ke neke ining kachi-aronglo.